Muravyibuka nko mu kahise, amatora yegereje, waza wumva ngo hariho abantu bakurana amenyo, ukabona abantu barahungabanye, ngo hariho ngo abaterana agashinge, abantu bagahungabana, ngo hariho ngo ba rukoti. Ivyo vyose ugasanga ababizana ni ukugira ngo bahungabanye imitima, bahubishe abantu. No muri iyi minsi, ngira ngo ntiyarahera iminsi myinshi, hariho Umurundi yiyita imbwa. Mbere iyo mbwa yarihaye n'ibara ngo iratukura. Yabaye acumva yuko hagira hategurwa amatora, mugumva n'imbwa nyene, nta kundi. Umuntu ariza yiyita imbwa, akiha n'ibara, aba ari imbwa, ntibazatawe umukurikira. Niwe yaciye avuga ngo urumva ngo ikiraga munsi c'amatora ngo kigira gihinduke, muragabe, ngo amatora yahora aba mu kwa gatanu, ngo none duperereje ngo amatora ngo azoba mu kwa mbere canke mu kwa kabiri. Rero ntimwumva ko nk'uwo kwari ukugira arahamura abantu. Iyumvire nk'umuntu nk'ivyo bijako, nuko atawukurikira umuntu nk'uwo nyene, ntawumukurikira. Umuntu arinze yita imbwa, burya akaba karabaye. Ariko murumva ko uduhuha tumwe ni utwo duhahamura abantu bakunda kutuvuga. Ariko reka mbonereho no kubibutsa ko amatora mu bisanzwe, bwirizwa shingiro riravuga yuko ikiringo c'umukuru w'igihugu gitangura umunsi arahiriyeko, kandi gihera uwo munsi nyene. Hariho abantu bari baramenyereye yuko umukuru w'igihugu yahora arahira mu kwezi k'umunani. Hanyuma murazi ko twahuye n'ivyago, umukuru w'igihugu akarahira mu kwezi kwa gatandatu. Dutegereza kwiha ikiringo co kugira ngo amatora ashobora gushika hakaba banganya, canke ntihagire ukwiza vya bice 50%. Ico gihe barasubiramwo amatora gushika barose ubu wa mbere. Murumva rero, iyo habaye inshuro zibiri z'amatora, bidusaba n'imiburiburi umwanya muremure. Nico gituma mwama mubona dutunganya amatora kare, kugira ngo bishitse ntituze tubure umwanya wo gutunganya amatora, kuko dutegereza kuguma turaba wa munsi umukuru w'igihugu yarahirirako, niwo munsi uwundi arahirirako amatora aheze. Vyumvikana yuko rero ikirangaminsi gikurikirana ingene ibihe biba bimeze. Ntihagire rero uzohava beshuza umugwi CENI uriko uragira ikirangaminsi c'amatora ngo have yibaza ngo bahuvye. Intambamyi igira kabiri ikunda gushika ni intambamyi zijanye n'uburyo. Kera mu Burundi, ngira ngo ico biba vyagenda nabi, kugira ngo tugire amatora hategereza kuba abantu baduha amahera y'amatora, hategereza kuba abantu baduha imfashanyo, twarinda gusaba. Umuntu rero amaze kuba ari wagutunga mu rugo rwawe, nawe ntabura agatego aza gushira muri urwo rugo. Hajya mukazobona umugabo w'inyuma ari bavuga ati nzokubungabungira abana, muze mumenye yuko atabuze inyungu arondera. Kare rero niko vyari bimeze. Tumenye ko amatora n'ay'Abarundi, si ay'abanyamahanga, n'ay'Abarundi, nibitwega twebwe nyene. Amahera rero akora mu matora ni twebwe nyene dutegereza kuyironderera.